teman kalian mau lihat nggak? Anak gue kalau denger gue batuk dan ngekek ini malah masih ketawa. Ya, dengerin mau batuk nak. Nah, liatin mau batuk nak. Dia tuh kalau denger emaknya batuk dia ketawa. Batuk mamanya batuk ketawa. Iya, teman-teman jangan lupa subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Kamu pipis?